Aphrangsi neli ahin pen kadokave arat aphanta kachiningri, nanglitum video langchotpo channel abang subscribe dongvedet ti, lasi nanglitum kachinghon pen channel abang subscribe ikvek tha lapen channel subscribe alo pulote nanglitum ladak ta bell notification along all along thek tha. Tangte pini ta ingnek pon chuli nang. Koson pu me ong te nangmen ke? Songkhobiri. Oh, kila. Ai, alusu kamek phrok amo kevang beke. Nangphan ke nangri nangkelang pen ta chini-etlo neke, doma ke koi vera rilo lake. Songkhobiri chot ta kalilo nang ke chinilo bo. Oh, pute nephan ta nangchinidet pu bon. Yo ke yo laso laso mek serek nang puta para lo nephan ni yo. क्या बोला तूने? 151 oi, la ne andar pen pon den oi. Lam, 151 oi. Nepra ta pon den oi, tanghu, rat atum arjudun tha, arjudun tha akam kali, 151 oi. Pile ma ko, pile ma akam kali, 151 oi, non amat. Kopi ara 150 si nangkehang ren mati ko. 151 oi, porjuje ma. Kopi ara 150 mati ko ho. Ai te ma non ma lo ma netum so 150 pen aphu tong khen. No lam ne pitong ne social media along de ke-upload pri pra. Putha do pi 150 lo ne nangkepining e. 151 oi, ne nangphan pachu achiklo recharge nangkethapi apot chinilo bo. Eh, lason pine hente neke kopi 150 si nangchehang ren ma pulo ko. Ba, konang kachinilo mati ko, non malom ke 150 ke viral o puke. Lasi neta nanglong pen nangchang ke hu dai ho camera bi. Lasi neta 150 apot chapa viral dun pulo di ko. Koson lo ante, prank long pu ma ante. Kopi aprank ma ko, aprank nangparam si ningkan si velang le lason e prank pu ta kalilo keram pulo lason aphan ni. Monit ko joglu ares.